back to my YouTube channel. Buat kalian yang baru join, perkenalkan namaku Vera. Di video kali ini aku akan mukbang lagi. Tapi di kali ini aku mukbangnya tuh apa ya? Makanan apa ya? Aku mau coba jajangmyeon, makanan Korea, mie hitam ini. Tapi di sini aku mau mukbangnya tuh 2 mie tapi satu-satu kali ya, karena yang ini tuh gede banget. Jadi kalau udah masak yang ini kayaknya udah nggak bisa makan yang ini. Yang ini pun cukup untuk 1 porsi orang. Jadi kalau aku udah makan 1 piring ini, yang ini aku nggak bisa makan karena ini porsinya untuk 2 orang. Nah, kalau yang hijau ini kalian udah pasti tahu lah ya mereknya apa. Ya, ini tuh merek Samyang. Samyang tuh ada 4 pilihan rasa, yang hitam, yang merah, yang pink, sama yang hijau. Kalau yang pink itu carbonara, yang hitam yang standar pedesnya, yang merah pedes banget, yang hijau ini jajangmyeon. Kalau yang ini guys, ini tuh bedanya sama yang ini. Kalau jajangmyeon yang mereknya Samyang, ini ada potongan daging ayamnya. Terus di sini juga ada sayur kol. Dan kalau dilihat di gambar sih pedas karena ada cabai. Seperti yang udah kita tahu lah ya, kalau Samyang itu pedas. Nah, makan jajangmyeon pedas kayaknya enak ya. Kalau yang ini spesialnya ada tteokbokkinya. Jadi ini jajangmyeon rapoki. Ini tuh porsinya gede banget, kalian bisa bandingin. Gede banget ya. Jadi ini tuh 2 kalinya ini. Tuh. Oh, yang ini dari gambar sih aku belum pernah coba yang ini. Yang ini di gambar nggak ada potongan daging, cuman ada tteokbokki. Kayaknya nggak ada sayur kol juga. Kita coba masak yang ini dulu kali ya. Abis masak yang ini, next vlognya kita akan mukbang yang ini. Nah, sebelum kita mukbang, seperti biasa, aku akan kasih resep masaknya dulu. Ala aku akan tambahin bumbu-bumbu yang aku pengen. Aku pengen tambah jamur sama telur, kayaknya enak ya. Oke deh, kalau gitu langsung aja kita masak. Yuk, let's go! Tunjuk ya ke kalian. Tuh isinya aku tambahin jamur sama telur. Karena ini porsinya buat 2 orang, aku gak bisa habisin sendiri. Jadi aku akan panggil 1 orang buat bantu makan. Langsung aja kita panggil orang kan. Tada! Ada Michael dari Amuja di sini. Kita akan makan bareng. Nih bos. Mukbang. Kok kering ya? Udah mulai kering nih guys karena kebanyakan take photo before shoot. Mari kita coba. Nggak sesuai ekspektasi. What do you think? Enak. Oh ya?
sebenarnya enak sih, cuman mungkin karena pakai mie instan, jadi nggak, rasa mie-nya tuh nggak terlalu yang kenyal-kenyal banget, ya nggak sih? Ya beda tekstur mie, cuman oke lah untuk mie instan jajangmyeon. Kalau kita mau makan jajangmyeonnya versi restoran gitu, versi original asli handmade dan segala macamnya itu, ya pasti lebih enak. Cuman ini untuk menggantikan kita makan di restoran ya oke lah, banget ini mah. Cuma mungkin agak dingin aja sih karena kelamaan foto kali ya tadi ya. Ini nggak ada komplain kok. Cuma ini memang banyak sih porsinya. Ini kalau makan sendiri nggak habis, bisa makan 2-3 kali. Kalau menurut aku mie-nya mungkin ya benar kata Michael, udah mulai kering karena kelamaan kita foto. Jadi dia nggak melted gitu. Dan kalau menurut aku bumbu cajangnya kurang banyak yang bikin dia kurang melted. Terus kita coba topokinya ya. Topokinya enak, seperti topoki biasa yang kita beli di kedai-kedai atau kalau kalian pernah makan di Korea. Nah, yang bikin dia kurang tuh mungkin juga karena ininya, isinya. Ini kalau makan cemilan kan ada bener. jamur, bukan jamur, kayak ada sayur-sayur lah, Potongan potongan daging dan jamur atau apa sih, ubi atau apalah, biasanya tuh ada tuh potongan-potongan gitu. kentang. Kalau di sini cuma ada daun bawang. Udah daun bawang doang, terus kita tambahin jamur sendiri kan. Kalau enggak ya makan daun bawang sama kita tambahin jamur sama tambahin telur. Kalau enggak kita cuma makan mie, daun bawang sama tok. Udah, kita cobain telurnya. Sebenarnya kalau di Korea makan jjajangmyeon itu nggak ada telurnya, guys. Kalau jamur ada, terus ada potongan daging biasanya, ada daun bawang, ada sayurnya itu biasanya sayur kol, terus ada kentang. Cuman karena kita makannya Indonesia style atau Yes, Indomie style, semua Jadi, kita taruh. telur tetap kita masukin. Laku. Abis mukbang ini kita mau coba jjajangmyeon yang samyang. Telurnya oke, udah mau tumpah-tumpah. Sebelum tumpah kita amankan dulu. Tapi kalau menurut aku ya, ini porsi. Kalau kalian pemakan banyak dan kalian lapar banget, bisa habis sendiri, iya kan? Nggak terlalu banyak-banyak banget. Bisa, tapi nanti kalau udah selesai makannya udah nggak pengen makan lagi. Ini banyak loh. Enggak, karena kita bagi dua. Kalau makan sendiri mah banyak ini. Satu porsi gini loh, gila. Indomie goreng jumbo aja nggak sebanyak ini. Karena dia ada ininya, ada toknya itu loh, tteokbokki yang warna putih itu kan nasi kan, terus kan pasti kenyang makannya. Kalau makan mie sih nggak kenyang. Tteokbokki. Telurnya enak, mantap. Kita tadi rebusan telurnya langsung masuk ke dalam tteokbokkinya, jadi nggak kita goreng. 3/4 gitu, enak. Mungkin telurnya kan rebusnya kan 4 menit. Di menit kedua kita masukin lah telurnya. Jadi telurnya juga direbus 2 menit terakhir.
Karena tadi kita pakai jamur, jadi wangi jamurnya enak banget ya. Saya harus potong daging cincang sendiri deh. Kalau masuk sini ini pasti hampir bisa mendekati jajangmyeon di restoran. Tadi jajangmyeon yang yang aku tunjukin yang warna hijau itu ada potongan dagingnya. Nanti kita review juga ya guys. Kita bandingkan sama jajangmyeon ini. Kalau dari packaging sih menangan ini sih, karena packagingnya tuh bagus banget. Bahan dari kertas plastiknya juga bagus dibandingin yang samyang. Yang bikin ngenyangin ini tuh topokinya sih. Aku pikir makannya bakal slurup gitu. Ternyata nggak bisa karena terlalu padat. Semua kalori, Yes. semua karbo. Kalau mau diet makannya nggak usah diet mendingan. Oke. Topokinya masih banyak. Bener-bener pas. Buat berdua. Sendiri nggak pernah habis. Enak. Benar. Mungkin kecuali Kang Boykun kali ya bisa habisin. Gua selalu amazed atau kaget, atau kadang-kadang enak juga sih dia makannya. Cuman gila sih dia emang. Gak ada yang nandingin ya? Ya semoga dia bisa panjang umur dengan aktivitas dia itu. Gue gak nyumpahin loh ya. Gue bener-bener mendoakan yang terbaik buat dia loh. Cuman dia yang bisa benar buat gue amazed kalau lagi makan. Lapang. Habis. Oke guys, sekianlah mukbang jajangmyeon versi 1 ronde pertama kita. Nanti kita akan buat jajangmyeon ronde kedua yang samyang. Kalau review dari aku jujur sih dibilang enak-enak banget enggak, karena mungkin dari ingredients isinya itu kurang, cuman daun bawang sama topoki doang, sisanya nggak ada. Harus kita tambahin jamur biar lebih wangi, sama potongan daging mungkin next time. Bumbu cajangnya dibilang wow banget juga enggak, mungkin kurang melted gitu. Biasanya kalau kita makan jajangmyeon yang handmade di restoran kan full of bumbunya gitu, yang melted, terus mie-nya juga yang creamy gitu, dan ini kurang menurut kita. Atau karena kita juga salah, karena kelamaan foto. Iya, aku rasa sih memang harus di level up lah masakannya. Gila, gue kayak Master Chef ya, ngomongnya gaya banget kalau udah nonton sama mereka. Bumbunya itu udah bagus sebenarnya, emang udah cukup lah untuk mie instan dan tteokbokki instan. Dan kalau mau dibikin lebih enak bisa ya tambahin bumbu sendiri, tambahin sayur sendiri, potongan daging sendiri. Itu pasti lebih enak sih. Ya kalau mau makan ini harus cari temen. Nggak bisa makan sendiri. Benar.
Ini salah satu makanan yang mempersatukan persahabatan. Sekianlah video mukbang dari kita. Semoga video ini dapat membuat kalian tergiur untuk makan jajangmyeon. Dan semoga melalui video ini dapat memetik sebuah pelajaran. Pelajaran apa ya? Bahwa persahabatan itu dapat membuat kalian makan makanan yang lebih enak. Ya, whatever lah. Thank you for watching. I'll see you guys in the next video. Bye-bye! Nanti cicip bareng terus gimana rasanya? Kamu sambil ngomong gak apa-apa. Kamu sambil ngomong aja, ntar biaran aku yang makan terus aku yang ngomong. Barengan dong ngomong komentarnya. Oke. Kamu yuk. kan barengan gimana? Coba kamu ngomong sekarang. Misalnya Gak bisa, gak kedengeran. Kamu ngomong dulu. enggak, bukan maksud aku, kita coba. Iya, kamu makan terus sambil kayak ngomong, nanti kata aku- tatapan terus Oh yaudah yuk. ya